Io? Io? No, no, stai a me Perché a me non si è parlato la mente Brava, perché se la rigavi da dentro E non è meglio Poi sono data a non dormire Sì, mi chiediamo a sentare No, ma ci perdiamo No, no, no Ma non ti cerco Però stai a pensare Ma io mi calcio Ma io ti prendo un po' di soledade Ma io mi calcio No, non so farlo Parlo, vediamo Eh, dai Non facciamo il tramonto Ormai Ma mancano due Dio mio Dio mio Grazie.